Babu Takalaka, e kauta yani vei kemuni o Crowds. Era vinaka Babu Takalaka. Era taciqu. E mataqali vayadra vacava qori? E vaka na, raica na. E vaka karua. Falling in love. O, sa karua. Iko in love tiko. Sega, e. Ya na ni rau, na laki rau vei iko, ni keirau fall in love tiko. Iko rogoca na tone ya. E na tone ni mamaca. E lele. Oqori. Mai mataka nikua Davuilevu sa maca na wai, sa taroga na sa lako na sili se sega re. E karua. A rauta me sa boi vaka na cava me. Kuta. Ko sa, kuta vaqo, raica. Keitou qo na nomu major supplier. Ko sa curu mai, ko sa complain tiko, ai. Sa maca tiko na wai Davuilevu, ko sa sega ni rawa ni sili. Sa sega ni sili nikua. Amen. Are, raica. E, o ke mai tavuci tiko i ke. Sa na vaka na advice vei koya na cava sa rawa caka o tiko. Iko nomu out mai Davuilevu. Ia. Ko tale ni tara na gaunisala i mawi. Matau sara ga. Ia. Ia. Matau lako tu ga, lako tu ga, Rewa River, lade kea. Mawi qori. Ai, mawi, mawi. Sisili Rewa River. Sisili na Rewa River. Qori ni sili ni, oi, ni toni na mataqali Rewa River. Na duna na cabe. Cabe. Na malea na cabe. Cabe. Na ciacia na cabe. Cabe. Na vo na cabe. Cabe. Na cabe na taxi. Dromu. Na kena kaukauwa. Na cabe tale ga na waqa na Siria mai. Cabe na kai. Ko luvu na makisawa vica. Dou yadra vinaka na lewe ni vanua sa varogo tiko mataka lailai. Dina sara. Sa lako mai na weekend special. Right, but kini. Sa lako mai na siga, siga cava nikua? Nikua siga Friday. Ni, are? Friday. Io. Are? Cava na Friday vakaviti, Vakaraubuka. You prepare the firewood. Right, right. Au via yadra vinaka. Mai, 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 karua, mai. Karua. Vei ira na dau volitaki na, cava qo na juice. Oh, okay. Na makete. Right. Na wavu kece. Right. Na koro kece, na store kece. Ira na wainimoli. Na wainimoli. Io, wainimoli, io. It's very, very healthy and nutritious to the deteriorating system of the hemoglobin. Hey! Sega ya na wainimoli, e? Io, io, io. Brother, brother. Na wainimoli ka sa only 50 cent. Io. Iko lako mai so lako sobu ina makete, o siga qo. Io. Vica nomu dua na tavaya. Io, mada ga o sili vinakata tu na ka kece vaqori, vinakata mada ga meu sili ya na tavaya. Io, lako so mada na makete, dua na tavaya levu sara, sinai na wainimoli qai sili kina. Io, me ratou. Iko sega ni raica noqu text, au sa text tiko ena mataka lailai. Kauta mai dua na beseni. Right. Me vica na Johnson and Johnson powder. Johnson and Johnson oil. Right. Johnson and Johnson wiper. Right, but, Johnson and Johnson diaper. Me vata i kau. Sega, dua noqu friend a tukuna tiko mai, raica sa tawa ga na wai Davuilevu mai sili sara ga na loqi. Au sa lai sili sara ga na loqi, au mai lai tatafitaki sara ga. Io. Okay, suka na dua, au sa gutu ai. Daru lako, daru lai sili vata. Kina daru sili vata. Io. Sega, au sa sili oti. Au ke sili vata kiko, sega. Iko na veisiga na veisili vata kei au. Sega, kemudrau na sili vata qori, sa na taka vei kemudrau na code ni code me yasasa tele, e? Kemudrau mo drau sa sili vata ga, mo drau sa ga vata ga. Dua toka e liu, dua toka e muri, drau sili. E sa davo na qori ya. A cava off kina nomudou wai? Sega, e, sega, e, au vakabauta ni tou cakacaka tiko mai na tabana ni Water Authority of Fiji. Okay, dua na message sa lako mai nikua. Volai toka qo, Water Authority of Fiji notice qo, extension of disruption to customers in Davuilevu, right? Qo. For 2 years. 2 years, man! Sa lai sili. E vaka ke lako mai na message, a? Rua na yabaki sa na maca tu nomudou. Qori sa na toki, sa na toki sara ga. Sega ni toki. Baleta ko na turaga dau sili, ko dau sili veisiga. E? Ko dau sili. Karua, volia dua nomu taqe. O, raica, ko dua na message na mai. What's that? Ia, keda me vavarau. Io. Keda me qaqarauni. Io. Keda me whatever it comes goes our way. Right, but io. Ke bale, ratou kece mai Davuilevu me sa keimami toki kece veinuqa. Sega e. Se so ga mai Davuilevu e toki veinuqa. Kece, kece. Ni sa tukuna tiko na kevalagi, prepare for the horse. Worse and horse. Horse, horse, everything same, same. Yeah, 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 prepare for the worst. Yeah, yeah, yeah. Iko me dou vica na siga dou maca nomudou wai. Sa qo, me 1 PM tale na siga levu nikua sa on tale mai. Oti ga. Ia, oti ga. Oti ga maca tale na vaka nomudou wai, vaka e vakaprogram taki tu. O koya ratou na tawa ga na 1 PM. Sa na sogo tale na 1 past 1 PM. Io, me keimami sili vaka mai na. Imagine mada, imagine me dola ga 1 second na wai. Drau kila tiko na wai e dua na ka. Io. Keda sini rawa ni live without. Live. Right. It's part of our body. Live with or without. It's a part of our body. But me mada ga e caka tu kina na wai, e buli, e levu na, e percentage ni goma tu na wai. Vica na percent? Io, 70%. Kevaka e dua noqu vakanananu. Io. Io, mo check tamana. Lako, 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 lako. Na, ni ko sa na donu tu ga na vakanananu, ni sini sili tiko, e? Na. E, da duru kuri vata iko raica, but raica. Mo duru donu vata kina, e duru mani kina. Sega, sega, taro, taro, koro. Ko ni raica. Ko ni kataki vaqo ni na wharf, se na wharf, se cava era off taka tiko na wai, se vaqo. Io. Au kerekere vei ni. 90% of the body is water. Au kila tiko. Na weight, body weight. Water ka kece. Water ka kece, noqu lori mada ga cici tiko na water. Au sa vakasamataka tiko la, ko na vanua ko qari tiko i Davuilevu i outs vata kei Karua. E? Ko na vanua ko qari tiko i Davuilevu, tiko na vaka dua na pond. Au sa na lako qo lai kere dua noqu friend qo, e. Dua lai dive tu mada kina. Oi, vinaka, vakasama vinaka. Iko vinaka tu, oti a sunbath tu i kea. Lai vakarogoca tu na rorogo ni boto, e, na nodra tagi tu. Vakarogoca tu na tagi ni ga. Kaka! Kaka! Keda, e, tagi ni lulu, kila o ira na lulu ka, kila o ira ka qaseqase. Oi, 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 cava qori, cava qori. Ratou sega ni volai loma, ratou sega ni volai loma. Raica, ko na draki batabata tiko. Ia, karua ka dina. E? Io. Keda kila tiko ni dua e lai sisili vaya, io, e curumi batabata. Right, io, io, io. Keda sini via rogoca next week ni sa lako mai o noqu karua. Io. E sisili tu i Davuilevu qai curu i koya na boto. Ei, o mata, o mata, mata tiko na no. Kila ni sa dau lai sisili, kila valilia, e. Io. Oti ga baci lako mai, baci curumi batabata. Io. Kila? Curumi bai mata. Waqaqa. Waqaqa, sela. Qai next week ya. Sa keitou rawa qo, karua sa yali tu. Karua ni yau tu cava, sa curumi boto. Ni me vaqo, ni mataqali atu, ni vinaka ko sa na vaga me vaqo. Drau spoil tiko tiko mada, ni vinaka tiko me keirau lai sili. Qo, io, qo talanoa tiko rau na friend, e? Right, right. Kila na message. Ni tevu tu ga kena comforter. E? Sa tou lai sili, oti sa mai, mai dadabe tale tu na vanua qari. Ori sara na wai. Qari. Ira vanua qari, ko vanua, ko na housing vou qo mai Davuilevu. E rua na pond dau tiko ya. Au nanuma rau sisili tu dela ni qari. Dela ni qari me. Ena stori Davoli, stori Davoli, stori Davoli. Qo rau veitalanoa tiko, kila na mataqali, kila na gauna qo talevoni ka kece ga. E. O vaka e sini dua na vaka e rau. E cava, boring tu, rau veitalanoa, sini bera lako na lewa. E mana. Bula. Bula. Text yani koya. Mana bula. Bula, bula. Sini bera text mai o tagane. Ei, sa, bula vinaka. E. Sini bera lako na lewa. Mana, sa dede sara ga. E. Dua na ko, na code, e. E, na code, na code. E. No, na, e. E, e, e. Raica na taubale tiko na marama totoka vaqo, kari tale koya na. Na, na. Na. E, e. Macala mataqali code. Io, oti, oti, oti. Mana, sa dede sara ga, sini bera ko na turaga, isa, oni. Io. Sa kaya dina mai. Io. Kila vaka e freak out. Io, io. Io. Iko sa, sini bera ko na lewa. Iko sa tiko ga mai vale. Io. Sini bera ko na boy qo. Io, relax tu ga mai yaste. Relax tu ga mai yaste. Sini bera ko. Bulabula sara ga o iko. Vaka sara ga e dua na gone tu mai veikau. Roso! Sini bera koya. Rosi. Da gole kece tiko mai qo, mai loma ni veikau. Right. Iko o cava? O lutu mai na vula. Ei. You bloody tebe ni gusu vavaku. Vata ni forklift mai Walu Bay. Imagine taka mada me dua na yalewa me sa contact taki tu, drau fix taki sara tu ga, qo tukuna vei koya. Gang. Tebe ni gusu vavaku vaka dua na forklift mai Walu Bay. E, ni sega ni tukuna tiko na ka dina vua, e. Io. Ni taleitaki iko sara, ni vosa vakadodonu. Wala, kerawai, kerawai. E cava sa, e cava na qai Sega, sa lasa sara ga mai vei dua e tukuna vua. Baby, kila na noqu domoni iko, na kemu rairai. Sa vaka sara ga e dua na tebe ni gusu vavaku. Vaka na irairai ni dua na forklift mai Walu Bay.